Aphungu ena komanso makhansala okwana 65 alephera kupereka ndondomeko ya chuma chawo monga mwa lamulo. Bungwe la EGENCO lagwiritsa 10 billion kwacha pochotsa dothi ndi zinyalala ku makina ake opangira magetsi mzaka 3 zapitazi. Ndipo mulipoti lathu apadera, Matthews Kasanda akubweretsa poyera mavuto amene anthu amene ali ndi kachirombo ka HIV m'maboma a Dowa ndi Lilongwe akukumana nawo kutsatira nthenda ya COVID-19. Tili ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, aphungu oposa 30 kuphatikizapo makhansala 65 alephera kupereka ndondomeko ya chuma chawo molingana ndi malamulo a dziko lino. Mkulu wa Department ya Assets Declaration a Michael Chiusiwa wanena izi lero m'boma la Salima pamene amapereka ripoti ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza mmene mabungwe a boma akugwirira ntchito. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili limene akuwerenga Mande Pondani. Mkulu wa nthambi pa msonkhanowo a Michael Chiusiwa anatsimikiza kuti aphungu a nyumba ya malamulo oposa 30 komanso makhansala 65 sanabwere poyera kunena za chuma chawo mu chaka chimene akuchinenachi. Mwazina, a Chiusiwa atayamba ndondomeko yofuna kuwunikanso lamulo limene linakhazikitsa ofesiyi ndi cholinga chofuna kukonza zinthu zina zimene zili zolakwika. Malingana ndi a Chiusiwa, anthu ogwira ntchito za boma ena samaulula chuma china chimene ali nacho, zimene zinaululika pa nthawi imene ofesi yawo inapita m'madera mwawo kukatsimikiza za chuma komanso katundu amene ali naye. Lamulo limanena momvekera bwino kuti ngati mdindo amene amenena kuti aulule chuma chake sadaulule, wafunsidwa kuti apereke zifukwa, osapereka zifukwa, ngakhale zimene osafunsidwa amene akupereka zifukwa, sindinaulule pa zifukwa izi, tiyeni atiziunike. Tikaziunika, ngati zifukwazo ndi zosamveka, lamulo limanena kuti ayenera kulandira chilango, ndipo chilango chake chimodzi mwa izo ndi kuti ayenera kuti achotsedwe pa udindo wake uja. Ndi adakhala aphungu a nyumba ya malamulo, kuchotsa pa udindo wake, mukudziwa inu, timagwiritsa ntchito nyumba ya malamulo yomweyo. Asipikala a nyumba ya malamulo timapempha kuti olemekezeka akuti sanaulule chuma nthawi ino mmene lamulo limanenera, koma pa zifukwa zosamveka kapena kuti sakunena zifukwa kumene, mwachotse pa udindo kudzera mnjira ija amati pa Chingerezi amati declaration of seat vacant, kapena kunena kuti asipikala ayenera kulengeza mnyumba ya malamulo muja kuti phungu wakuti wakuti lero si phunguso yayi, chifukwa chakuti waphwanya lamulo lakuti lakuti. Ndiye njira imene tigwiritse ntchito pakapezeka kuti zifukwa zake 1 sizomveka, chinanso ngati zifukwa zake simwinanso sizikubwera kumene, popanda chifukwaso mwina, ndi zimene tichite monga amene lamulo limanenera. Ndipo wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zowunika zinthu a Joyce Chitsulo Kwa makhansalanso ndi zokhumudwitsa, chifukwa nawonso ndi adindo amene anthu anasankha kuwakhulupirira. Tikuyenera tizipanga zinthu mwachitsanzo motengera ndi lamulo. Ndikudziwa kuti nkutheka kuti ena, makamaka ku makhanso, makhansala ena, mwachitsanzo ndinene khansolo ya Mwanza, kuti anapanga declare, koma mwina kuti mafomu awo sanafike ku ofesi yemene ya ku Lilongwe imene imayang'ana zimenezi, chifukwa choti mwina amene amapanga handle zokhuza ndi declaration pa level ya khanso mwina samadziwika bwinobwino kapena sanaziyendetse bwino. Komabe ifeyo ngati komiti tionetsetsa kuti tipange kalondolondo, atiuze kuti kodi ndi ndani, tafikire tiauze kuti iye ayipangani declare fa malamulo akutero, chifukwa kupanda kutero ndi mlandu paokha. Ndiye tionetsetsa kuti amene sanapangewo lamulo ligwire ntchito. Ofesi ya wamkulu woona za kuulula kwa chuma chimene anthu ogwira ntchito m'boma ali nacho inakhazikitsidwa mchaka cha 2013 ndi cholinga chofuna kuthetsa mchitidwe wokuba ndalama za boma, kutsatira kuululika kwa kubedwa kwa ndalama za nkhaninkhani za boma otchedwa Cashgate. Electricity Generation Company EGENCO yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 10 billion kwacha pochotsa dothi ndi zinyalala ku makina ake opangira magetsi mzaka 3 zapitazi. Mkulu wa kampaniyi, a William Liabunya, wati zinyalala ndi dothi zakhala zikusokoneza ntchito yopanga magetsi mzakazi. A Liabunya anena izi poyankhapo mafunso a atolankhani pamomwe ntchito za kampaniyi zikuyendera. Tikupatsirani zambiri za nkhaniyi mu malipoti athu otsatira. Boma lalengeza gawo lachiwiri lopereka ndalama mndondomeko ya Urban Cash Transfer Intervention. Cholinga cha ndondomekoyi ndikuchepetsa mavuto a zachuma amene anthu okhala m'mizinda ya Blantyre, Lilongwe, Mzuzu ndi Zomba akhala okumana nawo chifukwa cha mliri wa COVID-19. Mande Pondani ali ndi zambiri mulipotili. Mukalata amene osayinira ndi mlembi wamkulu ku unduna zoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ndondomekoyi ipindulira mabanja 199,000 amene akumana ndi mavuto azachuma kamba ka mliri wa COVID-19. Ndondomekoyi ikuchitika m'madera amene mabanja ali ndi umphawi malingana ndi kafukufuku. Malingana ndi kalatayi, anthuwa ndi anthu amene amapeza ndalama zochepa kuchokera ku ntchito zing'onozing'ono, maganyu komanso bizinesi zing'onozing'ono. Kuperekedwa kwa ndalamazi kunayamba mwezi wa Februwale chaka chino ndipo anthuwa amalandira ndalama yokwana 35,000 kwacha mwezi uliwonse. Mabanja onse amene analandira ndalama m'miyezi ya Januwale komanso Februwale pakali pano alandira ndalama yokwana 35,000 kwacha ya mwezi wa March, koma mabanja amene abwera mu ndondomekoyi mwatsopano alandira ndalama za Februwale komanso March chaka chino, ndipo ndalama yomaliza ya 35,000 kwacha adzalandira mwezi wa April chaka chino. Mabanja opindulawa akumalandira ndalamazi kudzera mu ndondomeko ya pafoni, ndipo ndondomekoyi ikugwiridwa ndi boma la Malawi mothandizana ndi mabungwe osiyanasiyana pa ntchito zachitukuko. Ndipo mulipoti lathu lapadera, Matthews Kasanda akuwunika za mavuto amene anthu amene ali ndi kachirombo ka HIV akukumana nawo chifukwa cha nthenda ya COVID-19. Matthews akutitengera mdera la mfumu yayikulu Chitukula limene lili pakati pa maboma a Dowa ndi Lilongwe. Ena mwa anthu amene anacheza nawo amayenda pansi kwa maola oposa 5 kukatenga mankhwala a ARV, kupatulapo kudya chakudya kamodzi kokha pa tsiku, chifukwa chakuti mabungwe amene ankawathandiza anayamba ayimitsa ntchito zawo chifukwa cha mliri wa COVID-19. Chaka chatha tsopano dziko la Malawi likulimbana ndi kufala kwa mliri wa COVID-19 womwe wapha anthu opitirira 1000. Mliriwu wachititsanso kuti mabungwe ena omwe akhala agwira ntchito yothandiza anthu omwe ali ndi kachirombo ka HIV ayambe ayimitsa zina mwa ntchito zawo. Pakadali pano anthu ena omwe ali ndi kachiromboka akumana ndi mavuto ochuluka, kuphatikizapo kuyenda mitunda yayitali pafupifupi maola 5 kukatenga mankhwala ama ARV komanso kudya. Davis wa zaka 74 aliso pa mavuto ankhaninkhani mabungwe omwe akhala akuthandiza atayimitsa kaye ntchito zawo. Iwo ali ndi ana 9 9 ndipo anapezeka ndi kachirombo ka HIV mchaka cha 2014. Iwo akuti mwezi uliwonse amayenda pafupifupi maola 10 kupita kuchipatala kukatenga mankhwala. Ine thandizo langa lofuna ndalama, ndapeza ndalamayo itali yapezeka 20,000, nikozurani nikozoyambira geni kuti nizimwa mankhwala mori nulu kudya moyenerera. Amayi enanso omwe tinapeza zaka 60 omwe tiatchule chabe dzina loti Mabel Gabriel wati kudza kwa mliri wa COVID-19 kwabweretsa chipsinjo chachikulu pa moyo wawo. Amuna awo anamwalira mchaka cha 1991 ndipo iwo anayamba kulandira mankhwala otalikitsa moyo mu chaka cha 2000. Pakadali pano iwo akuti sangathe kupeza kangachepe komwe ankapeza mbuyomo nthenda ya COVID-19 isanabwere, pamene mabungwe ena amachititsa mikumano komwe amalandirako kangachepe ndi kulipira njinga popita kuchipatala. Ndiye limachoka folokoloko, tikachoka folokoloko iyo limakafika 10 koloko, ndiye 10 koloko imeneyo tikapeza chigulu osathaza dzakale kufupi, ndiye kumene kujako tilandire thandizo ni njala pasalu palibe kanthu olibeyo lukonkobidiro omo tingadye chiyani. Mankhwala kuno kumudzi sitidamwe pamene timapita, mankhwala athu timamwa 6 koloko 13A. Ndiye malingana ni mmene ilili COVID-19 yatitsekerezera mabungwe athu oti akhoza kutithandiza kuno kudalirika, mabungwe onse akhoza kubwera kuno. Timalira zikawawa, tikakumudwa zikalemera zikachuluka. Pakoma amene ndakhalapa pa amene ndi atchule kuti Mr Zulu. Azulu ndi akazawo awiri, ana awiri, anapezeka ndi kachilombo ka HIV, ndipo pakadali pano akumwa mankhwala amenewa ama ARV, kusonyeza kuti anthu okwana 5 khomo limodzi. Koma malingana ndi kubwera kwa nthenda ya COVID-19, mavuto ndosayamba. Mavuto amene ndikukumana nawo pano kumbali ya kamwedwe kamapilitsi, kugawo la chakudya kwenikweni nkumene chikumavuto. Kumapeza kuti nthawi zina tumamwa mapilitsi aja wopanda chakudya, ndiye kumapeza kuti nthawi zambiri lumakhala mafowa pathupi lathu, silumakhala ndi mphamvu kwenikweni. Nthenda ya COVID-19 isanabwere mdziko muno, bungwe la Lighthouse lakhala likuthandiza anthu a mderali pochititsa mikumano ndi kuwaphunzitsa momwe angazisamalire. Koma pano misonkhano yotere sikuchitikanso, ngakhale kuti anthuwa amapezakonso ma allowance. Mneneri wa Lighthouse a Miriam Chipanda wauza Times kuti sadakachitira mwina koma kutsatira ndondomeko zomwe lidakhazikitsa boma popewa nthenda ya COVID-19, zomwe ndikuphatikizapo kuletsa kwa kusonkhana kwa anthu ochuluka. Iwo ati pakadali pano sangathenso kubweretsa pamodzi anthuwa pofuna kuwateteza ku nthenda ya COVID-19 komanso kuteteza anthu omwe akugwira ntchito ku bungweli. Mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa zaumoyo mdziko muno, Amaziko Matemba, wati pakadali pano adindo akufunika kuyika chidwi chachikulu pothandiza anthu otere. Pano tikudziwa kuti mabungwe ambiri amene amathandiza HIV kumodzi ambiri panopo anachita kuthandizidwa chifukwa chosiyanasiyana, koma ifeyo tikuona kuti zinazana zikatizidwe zagona. Ife pa Holidays Day, ngamakumbukira bwino, 1 December chaka chatha, tinayankhulapo nkhani imeneyi yonena kuti mabungwe amene amayenda bwino, amene amathandizira anthu kuti akalandire chithandizo cha HIV, ngati anayenda bwino, ngati alofunikira, ayenera apitirizebe chifukwa ndi chiopsezobe cha HIV. Mmodzi mwa akuluakulu woona za kachilombo ka HIV ku unduna wa zaumoyo a Brown Chiwandira wati undunawo kudziwa za mavuto ena monga otere omwe anthu omwe ali ndi kachilomboka akukumana nawo. Iwo anafotokoza kuti pali njira zosiyanasiyana zomwe unduna wa zaumoyo ugwiritsa ntchito pofikira anthu m'madera otere ndi chithandizo. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV, ndipo tikhala tikupitiriza kupatsani nkhanizi posachedwapa, musatalikire. Kuwina double double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera 3 ndi kupeza mwayi wowina ndalama uku mukulandira chiwongoladzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongoladzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama, komanso mukayika ndalama yambiri mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double double womwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Chavuta nchani? Akazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike kumsangamsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndiye nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Ena ake anandiwuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa nkomwe. Zona. Etu. Inde. Akazi anga anagwiritsa ntchito jakiseni wolerera kwa chaka tisanapange chiganizo chokhala ndi mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazi anga opanga zolondola? Inde. Ah, apa ndemwe ndimasula. Musamvere mabodza ndi nkhambakamwa zokhudza njira zolerera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. Takulandirani mmene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Kuchitira nkhanza wana kukupitirira mdziko muno ngakhale pali ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuchepetsa mchitidwewu. Posachedwapa apolisi mu mzinda wa Mzuzu amanga bambo wina wa zaka 45 pomuganizira kuti anakwatira mwana wa zaka 13. Wachiwiri kwa olankhulira apolisi ku Mzuzu Apo Tembo watsimikiza kuti pamene amawamanga nkuti a Ernest Chione akukasasire mdera la Inkosi Mtwalo m'boma la Mzimba atakhala pa banja ndi mwanayu kwa sabata 3. Padakali pano bungwe la Foundation for Children's Rights lati ndilokhumudwa kwambiri ndi nkhaniyi. Samkalimira wadzani zambiri mu ripoti ili. Atembo anati kumangidwa kwa mkuluyu kukudza pomwe anthu kuderali anadandaula, komanso kuti nkhaniyi anthu adayikamba kwambiri pa makina a intaneti kudzera pa masamba a mchezo. Apolisi akuti anathamangira kumalowa ndipo anakamuchotsako mwanayo ku banja ndi kumanga mkuluyu. Ndipo malingana ndi Atembo, mkuluyu akaonekera kubola milandu posachedwapa kukayankha mlandu wogwiririra omwe ndi otsutsana ndi gawo 138 ya Penal Code. Tinalandira information kudzera mu njira zingapo zosiyanasiyana, zinali ma social media, zinalinso ma communities anabwera kuno kudzadandaula kuti pali mkulu wina wa zaka 43 wakwatira kamwana kakang'ono kwambiri. Titayitsatira nkhani imeneyi tinakapezadi kuti mkulu amene anali ndi mavuto ambanja ndi mkazi wake, ndipo mkazi anathawa payekha, anaganiza kuti akakwatire kamwana kochepa ka zaka 13. Akhala nako kamwana kameneka pa 3 weeks, pamene anthu ataona kuti sizoona anatipanga tip. Titachita follow mkulu ameneyi tamutsekera ali mchitolokosi mwathu ndipo akayankha mlandu ogwiririra. Mkulu wa bungwe lomenyera maufulu wa ana mdziko muno la Foundation for Children's Rights Jennifer Mkandawire anayamika apolisi kamba kogwira mkuluyu, koma anena kuti adikira kuti mlanduwu ufike kumapeto. Ankandawire anena kuti ndizokhumudwitsa kuti pamene boma likulimbana ndi kupanga malamulo oteteza ana, anthu ena akumapangabe mchitidwe ophwanya maufulu a ana. Tikufunanso tionesese kuti munthu wapasidwa chilango choyenera. Sitifuna kumva zoti iye awatulutsa pa belo, ngakhale zoti belo ndi ufulu wa munthu, koma nkhani zokhudzana ndi kugwiririra ana belo simalolezedwayi. Ndipo apolisi ku Mzuzu akutinso akusunga mchitolokosi anthu awiri, a Daud Garnet komanso a Ezekiel Mkandawire, omwe onse ndi alimi kamba kopezeka ndi pangolini wakufa. Apolisi ku Mzuzu akutinso amanga anthu okwana ndalama zokwana 10 billion kwacha pochotsa dothi ndi zinyalala kumakina ake opangira magetsi mzaka 3 zapitazi. Ndipo mulipoti lathu lapadera, Matthews Kasanda akubweretsa poyera mavuto amene anthu omwe ali ndi kachirombo ka HIV maboma a Dowa ndi Lilongwe akukumana nawo chifukwa cha nthenda ya COVID-19. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso muteteze anzanu ku COVID-19. Munayi ndine Ronald Mpaso, ndipo ndikukufunirani madzulo opambana.